Kjörsal. Já, ágætur ráðsmenn og konur og áhörendur. Bara rétt aðeins að renna yfir að sjálfsögðu, ég var nú ekkert að gera það áðan, ég ætla að gera það núna. Þetta með að sleppa drengskapar, það mér auðvitað dálítið málönd, ég hafi vakið máls á því að sleppa því. Þannig mér finnst það alveg sjálfsagt. Ég sammála Erlingi með þetta að sko ekki, í 18. að vera ekki með þetta en ekki við neinn fyrirmæli. Mér finnst það óþarfi og hef ekki sterkar skoðanir hvort að hafa stjórnarskráða lög eða hvorugt, hvort að samfæring nægir. Það þurfa aðrir að taka ákvörðu í því sambandi sem ég skal svo taka afstöðu til. Ég ætla að nefna hérna, mér finnst líka spurningum sko 21. hérna friðhelgi Alþingis, hvort að það ekki nóg að það sé bara friðheilagt. Ég alveg sammála því að í 22. að fara út með þetta milli hornklómar og ég ætla að segja þá í því tilefni vegna orða Katrín Oddsdóttur að við ættum ekki vera svona feimin. Við höfum nú frekar lítið á þetta sem svona lýðræðisleg vinnubrögð að gefa öðrum tækifæri til þess að fjalla mál áður en að við fellum þau endanlega út. Ég held að feimni hafi ekki ráði för. Varðandi 23 þá vorum við nú að breyta þessu samkomustaður. Samkomustaður hefur dálítið svona gildislaðna merkingu í íslensku máli. Það nú vanalega til skemmtana sem fólk kemur saman á samkomustað. Þess vegna var ég breytt bara í Alþingi kemur en mér finnst allt í lagi líka að sleppa að jafnaði. Nú ég veit ekki hvort það þarf að setja sérstök ákvæði í stjórnarskrá það að forseti þingsins að aðrir snappa eins og Katrín segir. En ég held að það mætti þá gilda ansi mörg ákvæði stjórnarskránar að það þá að vera ef hann snappar ekki. Nú, opnu fundir, alveg sammála því að úteyja fara allt þetta með ef að ríka ástæðu. Það nú bara þannig að ef þannig háttaði til. Já, ég líka sammála því að það eigi að fara út með á Íslandi í þetta 23. greininni. Komið saman á öðrum stað. Eins og einhver benti skemmtilega á í nefndinni í gær. Hvað til dæmis ef ætti að halda upp á fyrstu landnemann í Vesturheimi? Myndi þingi vilja gera það, þið vitið, þetta svona, eða það verður stofnað aftur nýja Ísland í Vesturheimi, þá hana. En það geta ástæðulegi til þess að það sé ekki ástæð að innskoða þetta við Ísland. Hvað sér þið? Já. Já, út með þetta opna fundi, skulum bara segja ef að þjóðaröryggi krefðist þess með einhverjum hætti að forsætisráðherra eða einhverju sæju ástæði til þess að nú það að tala með leynd, þá myndi þeir alltaf finna leiðir fram hjá því, þannig að þá bara að kalla til fundar heima hjá sér eða eitthvað svoleiðis. Ég ætla þá aðeins að víkja aftur að 27. greininni. Ég vil nú ekki gera, og það hefur ekki komið upp í nefndinni, og þess vegna vil ég mótmæla aðeins orðum Erlings, þetta ekki sett til höfuðs eða vegna reynslu af Davíð Oddsinni og mér finnst ástæðulaust að tengja þetta svona við hans persónu. Til dæmis vil ég benda á það að ég var sjálf í stjórnmálahreyfingu sem stofnuð var 1982 sem hafði takmörkun og setutíma allra ráðherra, þingmanna og helstu valda embætta landsins við 8 ár. Þannig að það þurfti ekki Davíð, hann var ekki einu sinni komin á þing þá. Þannig mér finnst það svona, þetta eru prinsippmál að dreifa valdi, ábyrgð, kunnáttu og reynslu en það ekki bundið við persónur. Þetta, ef að menn vita, það einokkar reynslu, það einokkar kunnáttu, ef að menn vita að þeir munu þurfa að víkja úr embætti, þá mun það vera hvati til þess að menn deili reynslu sinni og völdum til þess að aðrir séu undirbúnari. Það líka hvati fyrir aðra sem hugsanlega þá vona á því að eitthvað falli þeim í skaut, að reyna að ná og tilengja sér þessa reynslu og kunnáttu, þannig séu betur undirbúnir. Var þetta sem Katrín sagði valdar, auðvitað verður forsætisráðherra, framkvæmda valdi verður ekki valdalaust þó við séum að efla þingi, þannig auðvitað forsætisráðherra valda mikið embætti. Þetta með setutíma þingmanna, ég hef persónulega þá skoðun að þeir heldur ekki að sitja of lengi, en það þá í grein, en það stendur þarna neðst í skýringunum, en naut ekki meira hluta nefndarmanna, það vegt orða, það naut ekki stuðnings neins.
Var það Ástrós? Æ, fyrirgefðu, þá erum við tvær þar. En það myndi þá vera í þeim greinum sem fjalla þingmenn, en ekki á þessum stað. Ég ætla aðeins að tala hérna líka friðhelgi þingmannana. Nú náttúrulega þarf sko lögfróðari menn en mig til þess að segja nákvæmlega hvað lögformlega það þýðir að vera staðinn að glæp, en ég skil áhyggjur Silju, vegna þess að það oftast þannig þegar að ræða kynferðislegt ofbeldi að menn ekki staðnir að glæp, en ég býst nú fastlega við því að ef að til dæmis kæmi fram ákæra á hendur einhverjum þingmanni fyrir til dæmis þannig glæp, að þá myndi þingið aflétta friðhelgi. Og á hvaða forsendum? Ef að kæmi fram ákæra þá en hitt svona mál, það verður líka nefnilega, það geta komið upp þær pólitísku aðstæður að það sé nauðsyn að vernda þingmenn fyrir hugsanlega þá ofríki, bara meiri hluta sem vill með einhverjum hætti klekkja verulega á sitjandi þingmanni sem kannski og það ljár í þúfu eða eitthvað slíkt. Þannig en hvort að þetta orðalega nákvæmlega lögformulega rétt er ég ekki dómbær og líka máli mínu, takk.